muikum haplok katal manjak taklai bisini iko naidi kwbangma si barjak tongmani kwbangma barjak tongmani bisingo langkano chokjak kha iko yangrok tongkha chikon chikon oro chokjak kha iko chokjak aswk manjak tei iko ro chogui tongphio haino hai yang tekhor chokjak tei yang haike no oro bo nugo naidi iko ro bo chogui rungjak usukang boroni bani batham chogui chung chalaikha moteisa haino hai barphimani ekdom chin nog gana o no iko mokhe chin nog bai ekdom gana o hingkhe sabo sabo hamjak bai mukhuma haplok kisa comment khai sabai di taklai bisini sabo sabo mwchakha comment khai sabai di।